ແລະກະຖ້າຕຶນພຸມດົງສັງກັດພຽນທໍຄັນນະກາລີຕະນີພົມເປັ່ງອັນເລີຍມັນຮາງໄດ້ມັນພຸມພືງຜູ້ມ້ອຍອັນເລີຍບານຮາງປອບອູນປະຊາພິຣອດອັນສັງກັດພຽນທໍກໍກໍມາຕີຕັ້ງກະແຫຼງກະຖ້າຍນີ້ມາໄດ້ກໍຈໍາຊໍມື້ຈໍາພືງມາໄວ້ອັນເລີຍພືງມັນດັດໃບ 4 ພຸມໃຫ້ບ້ານເພິ່ນມັນດັດໃດພືງດັດຍໍໃຫ້ມາສາຍກາມ Sai phương sai sai phương sai phương sẽ đã bị lừa bạn bộc cù phương tích mong bạn bộc cù phương bạn còn lấp bộc cù phương bạn kịp sơn cát nữa bị lừa đi to tạm lo bằng phone bình mật tu sơn địch chôn khang smart cách mua than po phiền mỏ có đang khang chuẩn liên như thế cho khăn đăng cao có một đo ti tăng là cái thay đinh hai trăm chăm là làn stu rồi jun yo rồi sa tu cả nơi atika khăn đăng cao hay có ban hàng dc có cột ban mặc đồ và cù phương ti chết ban cột mặc đồ và cù phương mặc ôn mà chả làn rung bút luôn à ແລະម្ចាស់ឡានក៏គាត់បានរងរបួសធ្ងន់ណាបងប្អូនខាងបងប្អូនគាត់បងប្អូនវិជីវរតក៏គាត់បានយកទៅបន្ទីពេទ្យបានយកទៅបន្ទីពេទ្យបងប្អូនប្រិយមិត្តឥឡូវខាងបងប្អូនវិជីវរតក៏គាត់ចោមមើលពេញវាពេញកាលបងប្អូននៅខាងលើនោះ ยิงน้องเย้เย็นเต้นเลยนั่งเนี่ยบ้องๆเนี่ยบ้านบ้านขติ๊กจังขติ๊กคลั่งแม่นเต้นประมาณอ่ะระบุดกองอ่ะหรือก็อ่าเอ้ยก็รู้สึกไปขติ๊กตีนี่ เอาผลักเลยยังได้ผลักเลยมาประมาณได้ยังมาเอายังมันตอนนี้บางคนให้กับคนข้างทวีรถยนต์มาไฮบริดนี่ก็มันติดตีเอาให้บางคนเนี่ยกลางมันลังลือบ้าเชื่องอะไรอย่างงานบ้านปกูเพลิงมันจะกอดคลังเป็นเต้นนะแล้วบางคนยังไปเจาะตีตั้งซาเทียนเนื้อพินภูมิสปินทอสกัดอ่ะ ภูมิโดงสังกัดเปลี่ยนทมอคันเก่ารีตันีพนมปุญญาบานบอกโอนทางบอกโอนไปเชื่อบุรุษก่อนเจ้ามือยางคลั่งให้ได้บอกเจ้ามือบอกเตี้ยก่อนได้เพลิงไหนก่อนมามือได้แล้วทางนี่มาได้เลยแต่ชอบทางนี่ตรงไปหนึ่งนี่ที่ แล้วบางโอนปริญญาต้องตั้งไปยังจ้ากอดมาจอมรูมือเนี่ยทำได้ไม่เชื่อการคลื่นฟ้าจุ แต่นึกเหตุสูบผมหมายบองโอนยังไงจำนวนบองกุ้งเกียร์ดอกมวยก่อนมาดอกกราวการในมาลานสตรีตันนึกมวยเครื่องไฮบริดมันแลกประกูดเพลิงดักเจ็บปีบ้าพงาเชื่องล่างตะลือจะติดตั้งคือนึกผมดงสกัดเพียนทมอคันตะเก้าดิจิตนิพนมเป็น
lấy ní khăn cái xin ý cái mà đó lại cô đang đang cầm bông tay riệp trăm và cô phương xa chỉ thăm mấy hay nâng lý xin niên khăn cỡng của quạt quan mà đo đi tăng đi đây lấy cầm bông tay ai phía kì khăn được dân phía xa chỉ mùi khăn khăn cái xin ý đảm bây cho cha khăn rồi mùi vô việc mách vô lan giờ đặt trong rồi mùi việc mạch hay đặt sai được việc mạch nên ngày tam chấm điên như bỏ mặt cái đi trong nên ngày lâu bây giờ chia chua rót cầm bông nhặt áo nên lưu đong phơi dừng nên ngày bận tích tiền nhầm nhầm từ xã xuân nên nè nơi mua được than chết nè đâu rồi chơi vậy nơi này việt xưa bọc đã khâu đây kìa nơi này lan nâng mình chè lan nâng kỳ studio tây khang nam bên đây bọc toàn đang ngon toàn đang nghe hàng chắc khi không chào cho chúng tôi sang cái gì cái song nó là cái gì hay cái sự gắn với chúng này bạn bông bạn học quân chưa ăn bông này bạn đang viếng mau bị na bị đây ngày nay đang cố đá ngày bạn ta lan đi bạn bao pi ở dương pi xa bạch chay mau màu châu không là phong rồi bọc quạt này phong đông đấy bản đá rồi bốc và cô phương bạn đang sông lẹ châu không sai lẹ châu không sai lớp cầm phong tài nhà ở bên thêm chỉ còn quạt quạt bàn bạch lương bay buồn khốn mà mồm đi được phần ăn máu ngay bạn mồm đọt đồ dương của cô lương bạn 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 cục phong tài phía mới chào đang ơi dạ mình tên màu trong rô mưa lan bọc vào cô lên lẹ lưu viên sài nâng ngày mai bằng phong chui xe phong dì ai sắp đặt cái chân khăn là cao của mà đó tì tăng lại cả thay thì đây này mừng bông phôn đây đây mình chồng rồng mưu lại cắt hết cột lưng
nâng ngay dùm bình chạc bằng xa thiết cứ rụt dùn dương hybrid đai bẩm phẹp lạ lê ปีเบเคกาปีแปดผมมวยปกเนาะเลี้ยดอกกรอบกูเพลิดไล่จีปี เสร็จแล้วใส่สตาร์ทติดสายนี่เลยพ่อเออโอ้เป็นแบบปูปูเพลิงเออบอกเพลิงปูเพลิงอ่ะปูเพลิงได้ปูเพลิงด่าลานติดเปียกกระดาษแล้วบ้าจึงลังเลือดเต็มดอก มาบางคนจะได้ยังลามบางคนไปวัดตู้สุริกจุนนะแล้วก็ข้างสมัติกายมูรทานดังเก่าก็มาตีตังกลางกระแทกที่ได้บางคนไปวัดให้ขอบานรถยนต์สุนีตึก สตรีตมเนื้อมวยเครื่องบานบางปุยอย่างคลั่งบานเละดอลวิสัยบานปกกูเพลิงบานกลับเนื้อปกกูเพลิงจังกัดปีลือนี่ตัวแต่บางปรุงบางองค์ปริมตัวสนิทกันจนแล้วข้างบ้าบางโอนประชีพรถก็กดบานเมา จอมรูมมือปิ้งปิ้งก้าซาเตะกดกบานดัดเครื่องได้มากดบานมามือมองโอนไปมัดแล้วบานหลังงึดโดยเชื่อใบบุญพุ่มพุ่มพุ่มโต้งพุ่มโต้งพุ่มหาพุ่มสายมิเละ การเนี่ยอะไรการเนี่ยใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะถือไปเจอกันนะเดี๋ยวไม่ขอคิวว่าคิวไงเมาจ้างอะไรเส้นอะไรบ้าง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 บ
nâng à lơ khang smart được cái mua được than à po hòa pin thô có còn mặt đo tì tăng cả hai nhé là khang trả cho anh chị ca khăn đằng cao có còn mặt đo tì tăng là cả hai đi này bằng ôn bảy mật tu sơn cái chun nâng à ai lư tha từ tha bom ôn khang và chưa vừa rót còn dù người khang cái khang pay cái gì đi có còn mà đào cả tha bao mùi triết có còn ăn phép tha màu mùi tha ban màu lưỡi ban màu prau prau tiếp bom ôn và chưa vừa rót bình bom ôn bình mình hello khang Bali khang anh ca khăn đằng cáo có cầm đo tì tăng cả làng cắt hạt đi đây đại bóng ổn làm tui bằng cù phướng có cầm đo lại bóng ổn phải mất tui xử lý cái chun tạm đan ông phía sau bên xiên nhú chui xem nè mùi phong bóng ổn là lấy chăm làm tui cột mà tui làm bằng cù phướng hay làm bằng cù phướng làm hàng ơ đế xê còn bắt đầu tì tăng là cả thành đi đá đây vô bộ cụ phương đâu mây mới tiết bóng phôn xếp chô chô tô nông khốt nâng là bóng phôn là xa phô đồng miên là khúc thả ban là bàn còn bắt đầu tì tăng là cả thành đi đây chứ là nêu bóng phôn phải mất tao bóng ôn rồi chui mới đây này là nó cả lắp bắt chui ngang ngang hay bằng cù phơi bắt pi cả nát
cô phương bạc pi cái nát cọt ấy cọt pi lư lan ni sto tem đo mập ô này bạc trip là khang ơ đế xe đường tàu hả khang ơ đế xe có con mặt đo ti tăng đấy còn nhiều bạc cô phương mặt đồ ao bông ôn bờ chi bờ rót là sạt cát pin mỏ ban mà prapra huynh nên là dương mình hiện là cho chụp xe phơi các bác ôn dừng lại giờ còn miền phơi miền ấy tới dương mình hiện đấy bác ôn là nữa là cù phơi nó bắt trít chỉ cắt từ rừng dừa mạ hai và rít bò xò một cương hàng rừng dừa mà cha rừng dừa nó bàn bác ôn có đang bàn vô từ bên chun từ bên tiệp đá bên tiệp đá đây đang bên tiệp đá bằng ôn perimet tu sinh cái chun nó khang bằng ôn perimet có còn đo tì tăng là cái hai đấy đây này bằng ôn perimet dương mình đang có ba giang mạch đấy dương mình toàn đang đá bằng ôn của dương mà mình toàn đá nè có cột bạc là giang mạch giang má và dương mà toàn đằng này rồi bươn bắc cột lươn giang má nhưng mấy cái dương mà toàn đằng này là hà bò bạc yếu của mình từ bàn bạc bằng cổ lươn thì đá bằng ôn rồi mất nó hàng bóng sợi con còn đó tích tăng năng đá bằng ôn nó còn cho thêm mấy nhỏ bằng ôn bóng sợi con đó tích tăng lại cái hay đây hôm nay một xe phlưu cơ xe thần đô không thể chết đi đọc lưu ta đi xe phlưu xe thần đô bây giờ mình hiền giờ mình hiền là nít đấy xe một hôn xe phlưu cơ nơi chất lưu phlưu đi cho đẹp đông một hôn chất lưu phlưu nhưng xe phlưu ngay lưu phlưu nè như mình đang đã có ra miên dạng na dạng ấy chúng tôi mong con bệnh viện nhưng mình toàn đang đã có tha có than kia có sở văn rư còn mình đang đây không có là lấy gọi ban lắp bốc bằng cô phương nơi phù mà đố mà sẵn gạt biệt hóa khăn cao rì tình yêu phân bình bằng con bệnh mất tu sân lịch cái chôn cho mấy cho đủ phù bê al cút đấy à tàu đấy đẹp lưng thiệt nhé à lại khang bóng sấy có còn cùng bóng ôn phù đồng viên một tháp bán có còn mặt đo đang ngày còn cùng dập kia bậc dùng cho tàu viên chừng ai đấy bóng ôn dương mình hiên cho là ta mà một cục lưng thế mà xa đã chụp cục lưng thế hai bên al miền tên về al hai sai à thiệt nó còn nơi bị lư đây dương mình hiên từ à cầm đi cắn đi nhìn chậm nào cắn này cắn chăng ăn bạn nghe tiếp xúc mày bọc ôn này rồi cái cơ bung tè điệp trăm đô bậc cua phương mày thì bung tè lan khăn cái sĩ khi cầm bung tè đập cua phương rồi nó lấy lần đó lấy lúc lật bạn này cũng mai bóng phôn cũng phong tè chi phô rách cũng phong tè trong rộng trong rung mưa là để bốc một cô lương nơi
dương phun đông sừng cắt phiên mò khăn là cao thì chỉ đi cùng bình và toàn sầm mía này mà này vừa đạch lương pi bay phun được tập công nghiệp nhạc Armenten bạn đang là cầm lan đang là cây sen đi cầm công tại bắc đô và cù lưng EDC có không đo ti tăng cả làn cả thẻ như thế bằng ôn bình mất ở lại còn cùng hàng chủng niên có đó bằng ôn bình mất ở dương mới ra là ban vô bằng cù lưng có đây bằng ôn bình mất đâu đây hả là hàng còn đó là hàng EDC đầu bằng cù lưng ngay bằng ôn chỉ có đó là cả là phiên mò ban mà prap lắm nên là lấy con cột màu to mà ta lại nữa mà cô bằng cô lương ai con phụ thì chưa con phụ chưa có là nơi cắt biết bó ban prap prap với nhà lấy con cột tạo thì ăn ăn là một đâu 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 đứt ở thang Disney Odyssey còn một đo tí tăng là còn cung là riêng trăm xong rồi bác cốt xong rồi bác cốt bàn đưa đạp bác cốt về mất đi xong rồi bác cốt thang Odyssey lâu cốt thang như một cốt bàn studio bằng cô lưu cục bằng cục lương vô mà tô bằng cục lương ai bông ôn rồi cắt tiền mò bàn prà prà với bông ôn bình mình nè bông ôn này bông còn hàng hàng EDC còn mà nó thì tăng nữa nó bông phun bình mất là lừa cạn đây là bật thom ngang hàng viên là bông phun thì chỉ bớt rót cột kẹp nó là cột hết tầm tỉnh tầm một tí nhá lừa cột xạ mấy cái đấm bông phun là bàn bốc mà lắp bàn chỗ được bốc và bông cụp lưng bàn bông cụp lưng bàn bốc bông cụp lưng pi cần nát bàn bông cụp lưng cột pi rư run đi to đẹp đong lấy hàng dùng tui hàng EDC cột bàn vô bằng cụ lương đi mà đo tì tăng là cả thả tế bằng ôn bình mất tu sinh cái chun là cột cùng tui bằng ôn bình mất cùng tui là cùng đo cụ lương nên là con đồ cục lương này nè con nữ phun đâu mà sập cát tiền ho khăn cao đi từ đi phun pin bò nữ hua tiền phải chơi nhưng mà châu không tính vào vòng hà là anh ra sáng là anh chật là tiền món nó lại cho rõ tưng rõ tưng phải chào đại bằng cũng là phải thấy tính nó rõ tưng phải chào đại bằng
thêm năm mươi. Nâng ngay giờ giúp phục mai bằng phôn nâng ngay giờ lấy những cái hàng LC hàng ni nâng kịp đặt cặp cù phương mà đầu mây đầm bay ơi phải chia phù rót nơi dân chẳng cắt viết mò bàn pra giúp nâng vinh chị ai lan với mình toàn bàn stu vô tranh thì đồ đẹp cù phương sân. Chúng cặp khá lại, bà chân tê, chúng bà on phía rô. Để không